Tervist, sõbrad, mina olen Taifun. Sõbrad, tervitan teid kõiki uue päeva puhul soojalt, austusega ja armastusega. Jegi, mis juhtus Jegi? Nii kui mu tütar nägi, et ma videot alustasin, tuli ta kohe tuppa. Vaatan kohe. Minu beebid, Karam, tule siia. Tule, Karam, tule. Me tegime just sõpradega ühe arvutuse. Selle arvutuse peamine leiutaja on Köökan. Ta ütles vennas. Ma arvutasin kokku, mitu koera me lahti lasime. Vaata. Ärgu nad nagu asja näeksid ennast. Issand. Ärgu nad nagu asja näeksid. Vaata veel. Mõlemad pooled liiguvad vasakult, võtavad diagonaali. Nägid mu lõvisid? Jumal hoidku, et nad nende ette ei satuks. Need on tõelised kannibalid. Ausalt. Kokku laseme aeda korraga 21 koera, eks. Kui Faisaliga arvestada, siis saab kokku 25, kui ütleme 4 koera. Me laseme 25 koera korraga lahti. Päris nii palju korraga siiski ei lase. Mis on meie eesmärk? Meie eesmärk on 50. 50 koera meil veel ei ole, aga kui kunagi tuleb, siis laseme ka need lahti, sõbrad. Mis on täna meie teemaga, Kan? Täna on meil suur teema. Diablo ja Hadesi vastasseis. Täna, sõbrad, miks need küll nii kokku kukkusid? Kas inimese peale või? Tule, ma lähen siit kaudu. Täna, sõbrad, tutvustame Diablo ja Hadesi õues. Kui mäletate, viisime viimati Diablo Hadesi puuri. Hadesi viisime ka Diablo puuri. Aga meil ei olnud kunagi võimalust neid õues tutvustada. Täna toome nad mõlemad uuesti kokku. Nii Diablo kui ka Hades saavad õues tutvuda. Mis te arvate? Kas nad saavad läbi? Kirjutage kommentaaridesse. Minu arvates nad ei saa läbi. Köökan, mis sina arvad? Minu arvates ka. Nad ei saa läbi, eks. See on nii kindel või 2 × 2 on 4. Seal pole ka midagi teha, sõbrad. Aga mind huvitab nende enesekindlus väljaspool. Täna on see minu eesmärk. Näha nende enesekindlust väljas, neid lõvisid. Ma ei lasknud Apollot ja Marasit välja. Eide lasime Eidri välja, Apollo ja Maras lasti ka välja. Eider ei ole ikka nagu Hades. Hades pöörab järsku ümber. Saan aru, mille Reisdar ründab, sõbrad. Sellepärast mõtlesingi, et ei lase Apollot ja Marasi üldse välja. Šeker, mis juhtus, tütreke? Hea küll, mu Šeker. Täna hoiab Hadesi Köökan. Loodetavasti ta ei lase tal käest ära minna. Ma natuke kardan teda, sõbrad, ka. Sest Hadesel on komme tagasi pöörduda. Mis tähendab tagasipöördumine? Kui ta üritab teist koera hammustada, võib ta kogemata sind hammustada. Ta pöördub ümber ja võib sind rünnata. Loodetavasti, isegi kui Köökanit hammustab või ründab või vigastab, ei jäta ta Hadesest lahti. Sest kui ta laseb Hadesest lahti ja Hades ning Diablo lähevad omavahel tülli, siis hoidku jumal, neid on väga raske lahutada. Köökan, sa oled endas kindel, eks? Olen endas kindel, vend. Kas teie arvates suudab Köökan teda kinni hoida? Kirjutage see ka kommentaaridesse. Minu arvates hoiab ta kindlasti kinni. Ta hoiab kinni, ta on Anatolia ja Osmania päris poeg. Anname talle hoogu juurde, et oma tööd hästi teeks. Ärgu ta meid raskustesse pangu. Tede, inimestele meeldis väga Tede treenimine. On ju, Tede. Kommentaarides ütlesid kõik, et neile meeldib Tede väga. Keegi ütles, et nimi Tede sobib talle hästi. Ma ütlesin, et tal oleks üks neene vaja. Kas võtame Tedele ka ühe neene, sõbrad? Hea paariline, Dobermann. Muidugi las ta natuke kasvab, praegu on veel vara, ta ei augu veel, las kasvab veel natuke, siis vaatame. Isabel, mis sa teed, mu tüdruk, mu kallis? Hades, isa, kas oled valmis? Ma viin su välja, mu isand. Hades, mu lõvi. Vaata, Diablo, hoian mina kinni. Hades, Köökan hoiab sind. Palun, poiss, ole rahulik. Ära ürita põgeneda, ma ei taha kaklust ega lärmi, eks? Sinu arvates kumb käitub enesekindlamalt, vennas? Mõlemad on hullud. Ja põrandad on ka märjad, sõbrad. Vihma sadas. Loodetavasti me ei libise ausalt. Seda ma natuke kardan ka. Tuli lähme taha. Me tegime uue puuri. Ma jagasin seda Instagramis. Las ma näitan ka neile, kes ei tea. Ja teie ärge vedage mind alt. Palun, kui toetate mind, siis pange sellele videole like, tellige kanal ja jätke kommentaar. See teeks mind väga õnnelikuks. Te teate ju, et ma toon esile need, kes kõige rohkem kommenteerivad. Jälle on eelmisele videole palju kommentaare tulnud. Aitäh kõigile, kes toetavad, kommenteerivad, meiega on ja järjest kommentaare jätavad sõbrad. Praegu näete ekraanil 3 inimest. Need, kelle kommentaare ma ei saanud lisada, ärgu pahandagu, vend. Ma panen praegu maksimaalselt 3 inimest kommentaariga ekraanile. Vend, mis tähendab 10 minutiga 3000 kommentaari. Kuule, viimasele videole ei tulnud nii palju kommentaare, sa ajasid just videot segamini. Vend. Tede videole ei tulnud nii palju kommentaare, sul läks vist segamini. Vend, ma just vaatasin. Vale pole hea asi, vend, sa paned mind ka valetajaks. Vaata, mitu kommentaari on tulnud. Viimasele videole ei tulnud nii palju. Edžder Shivas, kuidas läheb mu lõvid? Mashallah teile. Vaata nüüd, mitu on tulnud. Oodame põnevusega. Kogu Türgi, 70 miljonit inimest kaamera ees. Mitu kommentaari on tulnud? Kui sa neid reklaame ei paneks. Kommentaarid on all, mitte video sees. Kommentaarid on ju seal all. Ma ajasin
segamini. Mitu kommentaari on tulnud. Ma ütlen sulle, et ajasid segamini. Muidugi räägin, sa tahad mind jälle valetajana näidata. Aga me just panime video üles, sellepärast, sõbrad. Vaadake nüüd, Eider ja Shivas on siin, sõbrad. Hommikul lõikasin ma selle puuri keskosa ära. Kökan tegi selle katuse, eks ole, sõbrad. Te teate, et see puur oli üksik, siis mõtlesime, et Sheila ja Mazloom hauguvad palju. Ütlesin, et tõmbame nad taha ja teeme neile mingi süsteemi. Siis Kökan näita kõigepealt seda vahet siin nüüd, kuna Eider ja Shivas on kõrvuti. Ma ütlesin, et nad ei hammustaks üksteist siit kaudu. Ma ütlesin, et nad ei hammustaks. Me tegime selle koha niimoodi korda, see koht on korras. Nad ikka üritavad hammustada muide. Kuidas me selle lahendame? Ma ei tea. Ei. Eider, sõbrad, üritab ikka veel pidevalt rünnata. Me lõikasime ka selle keskmise traadi läbi, vend, eks? Vaata, sa näed seda juba maas. Me tegime 2 puurist 1 puuri. See sai päris suureks salaks. Sest Mazloom ja Sheila jäävad kahekesi, ma mõtlesin, et nad tunneksid end mugavalt. Näita seda Eiderit lähemalt. Vaata seda hullukest. Ausalt öeldes me tegime selle nii, aga sõbrad, tundub, et ta hüppab siit alla. Vaata, vend, kuidas ta hüppab. Kuigi me oleme nii palju kinni pannud, üritab ta ikkagi rünnata. Tõenäoliselt teen selle jaoks midagi. Me võtame Sheila siit uuesti ära. Ilmselt viin Mazloomi juurde jokeri, sõbrad. Sest kui see nii on ja keegi pole juures, võib midagi juhtuda, jumal hoidku. Eider võib sealt alla hüpata. Nad võivad üksteist hammustada või midagi sellist. See teeb mind veidi ettevaatlikuks. Sest Eider hüppab igalt poolt, nagu näete. Täielik psühhopaat. Pane 2 psühhopaati kõrvuti. Mis randmest me räägime? Ma mõtlesin, et siit ei saa hammustada ega hüpata, aga ikka proovivad. Aga minu arvates sai see koht hea. Nüüd teeme ülejäänud osad ka samamoodi. Jagame need kohad 2. Vastavalt sellele täidan ka selle poole paaris süsteemiga, et te teaksite, sõbrad. Sest siit sai väga ilus. Noori ärme üldse keskelt läbi lõika. Vabandust, kokkuleppinud inimesed lõikame keskelt läbi. Kokkuleppinud inimesed, kõik seisavad siin harmooniliselt, sõbrad. Nüüd, sõbrad, võtame vaikselt Hadesi välja, eks? Hommikul toon esimesena välja Hadesi. Ma viin Hadesi jalutama. Vaadake, teises aias on teine kamp, kõik on lahti lastud. Tavaliselt, kui ma Hadesi välja toon, panen kõik teised koerad kinni. Aga täna ma kohe lahti ei lase. Kuna ma viin teda jalutama riima otsas, mõtlesin, et las tuttub kõigepealt teiste koertega. Ilma lahti laskmata meie selle kambaga. Siis mõtlesin, et toome Diablo ka välja ja proovime, loodetavasti Hades neile kallale ei lähe. Aga natuke muret tekitab, sest me teame, et võib olla probleeme. Selles mõttes olen natuke kõhklev, vaata, kuidas Ketše mängib. Ketše, tubli tüdruk, hästi tehtud, vaata. Sest Hades on kunagi Tosunile kallale läinud. Vaata, Tosum jätstas. Tubli, minu lõvid. Loodetavasti nad jälle ei tülitse, vaatame, sõbrad. Siis ma lähen ja hakkan Hadesid ette valmistama, eks. Tule, Hades, poiss, näeme vaatame Diablo juurde. Oota, poeg, oota. Sa sai aru, et me läheme Diablo juurde. Vaata, ta tõmbab juba natuke. Vaata, kui lõpsad. Ära tule lähemale. Pusat, ära tule lähemale, poeg. Oota nüüd. Diablo läks kohe rünnaku positsioonile, sõbrad. Kuidas me neid väljas harjutama paneme? Oota, poiss, oota, rahune nüüd. Mine kõrvalt välja, ära mine nii lähedale. Õnneks ta ei saanud kinni, lõi rinnaga. Ära mine nii lähedale, poiss, eks? Kas me poleks pidanud filmima? Ma juba tegin meiega niimoodi. Ärge minge liiga lähedale. Seiski natuke lähemal, las ma vaatan. Küsid, miks te siis kinni ei pane? Sõbrad, nad alles õpivad. Nad õpivad, et ei pea igale poole nina toppima. Õpivad läbi kukkumiste ja tõusmiste. Nad ajavad mind närvi. Siin ongi eesmärk, et nad harjuksid üksteisega. Ta läheb ikka liiga lähedale. Hud on kohe kõrval, poiss. Ära topi end kuhugi. Vaata, nüüd ta enam ei lähegi lähemale näiteks. Ta sai selle hammustuse kätte, nüüd ta enam ei tule lähemale. Ja nüüd on siin veel selline puudus, et kui Hades tõmbab, siis jääb hing kinni. Näiteks Diablo on seal rahulikud. Olgu, Diablo on rahulik. Hades. Ära pane oma jalga sisse. Pane need korralikult. Ausad, kuidas me neid küll ohjeldame? Hei, pussad! Poiss, ole tark. Hulluki, mis enesekindlus see on? Kust tal küll selline julgus tuleb? Tõesti, uskumatu julgus, kuidas ta niimoodi peale lendab. Ajab mind hulluks. Oota, vaata nüüd.
ausalt, kui need tüübid vahele tulevad, siis meil tekib jama. Vaata, kui need vahele tulevad, siis meil tekib jama, Krõkan. Nii, sõbrad, baroon, länne, ma pean nad kõik minema ajama igaks juhuks. Ei tea, mis siin juhtuda võib. Muidu teevad nad meile tõesti jama, sest Hadesit on väga raske ohjeldada. Diablot ka ausalt, ma ei tea, mis saab. Siis, Krõkan, anna kaamera Furkanile, ma annan Hadesi sulle üle, vaatan sind. Aga ära lase teda ligi, okei? Seisa siin, nagu ütlesid, kindlusta end. Hades, mis sa teed, poiss? tubli poiss, silita nüüd Hadest. Läge, poiss. Pane end kindlalt paika. Ole teiste suhtes väga ettevaatlik, said aru? Sa pead olema sama väle nagu mina. Ja kui midagi juhtub, siis tõsta üles ja tõmba, said aru? Olgu. Hoia 2 käega. Me peame kõik ettevaatusabinõud tarvitusele võtma. Noh, vaatame, hakka aga pihta. Hakka aga pihta. Lubage. Noh, pusat, ära tule lähemale. Mine sinna, mine. Ei, mu poeg. Vaata, eile tulid kõik Eisteri kallale. Sa ju mäletad seda? Täpselt. Täna vaata Hadesi juurde nad eriti ei läinud. Jogan, kuhu me siis lähme? Kas teeme selle siin ära? Teeme selle siin ära, vend, siin on hea. Siis mine sina natuke rohkem tahapoole. Mine natuke rohkem tahapoole. Seisa seal keskel, eks. Ma võtan siis Diablo välja. Loodetavasti läheb video õnnelikult ja ilma õnnetusteta. Krõkan, vaata oma jalgadega ette, ära libise ega kuku. Mõlemad on masinad, tead ju ise, ole ettevaatlik. Kas sa oled valmis, Lõvi? Sa oled siin 2 vahel ja hingeldad, poiss, eks? Nii, sõbrad, eesmärk on siin. Ma korraldan kõik ära, eesmärk on, et keegi valesti aru ei saaks. Me ei lase kunagi koertel kakelda, me lihtsalt testime meie uue isase koera Diablo enesekindlust, meie aia liiderkoera Hadesega. Nagu näete, ühelgi meie koertes pole näos haavu ega midagi sellist. Eesmärk on testida enesekindlust. Kui sa küsid, miks ma enesekindlust testin, mulle lihtsalt meeldib, vend, kas koer pole minu oma või? Mulle meeldib, kui ta on enesekindel. Kas mulle nii ka? Täpselt nii, vend. Mulle meeldib, et mu koer on enesekindel. Mulle meeldib, et ta ei ole arg, ta suudab vastu astuda ja tal on tugevad liidriomadused. Seetõttu ei ole kõigil samad eelistused. Sina võid kodus rahulikult koera pidada, mina sellist koera ei armasta. Ta peab olema karm. Igal inimesel on oma iseloom ja stiil, sõbrad. Nüüd, Tyson Baba, kas sa oled valmis? Ma ütlen Tyson, eks? Diablo, noh, enne kui tema harjub nimega Tyson, peame meie sellega harjuma, vend. Sa pole veel oma puuri puhastanudki. Vaata, ma puhastan sellepärast videot, vaatame, muisand. Vaata. Otobuss, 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 otobuss. Ausalt öeldes, Krõkan, ma olen väga kahe vahel, vend. Kuule, ma tõesti usaldan sind. Ära lase mul alt minna, eks? Sobib? Ära tee üleskütvaid liigutusi, las see olla rahulik kohtumine. Loodetavasti saavad nad läbi, võib-olla ei lähe kõik nii, nagu loodame, võib-olla saavad nad väljas paremini läbi. Ma ei ütleks, et loodame, pigem ütleksin, et arvame. Võib-olla saavad nad läbi. Kujuta ette, kui nad tõesti läbi saavad. Kas te ei arva, et koos nendega tuleks legendaarne video, sõbrad? Diablo mu lõvi. Karisma, Saksamaa oma poeg. Mašallah, minu ilusale poisile. Poiss, sa paned mu mõtted segi. Oota, vaatame. Tule siia, mu lõvist poeg. Diablo. Vend, las nad olla, ärgu keegi lähenegu. Lähme rahulikult edasi. Hades langetas pea. Ei, Natasha. Välja. Hades tegi nüüd oma käigu, vend. Oota. Keskele. Ei, gece, ei. Ole ettevaatlik, vaata selja taha, ei, gece. Tule Diablo, vaatame. Hades hakkas kohe ennast kehtestama, sõbrad. Diablo praegu ei tee häält. Ta sirutab oma jalga välja, ära hoia seda liiga kaua. Olla oma jalaga ettevaatlik. Ei, gece. Tasa. Las nad raunevad veidi maha, nad on hingeldama jäänud. Vennas kaelarihm on tal liiga kõvasti kaela ümber, sellepärast lõhku ei jätku. Seda ei saa ka vöörihmaga teha, ta on lihtsalt nii tugev. Nad rebivad selle katki. Ei, nad on nii tugevad, et veavad meid kaasa, saad aru. Praegu võtsime kaelast, kui 3 on meed sellised. Kui sa märkasid, siis Diablo ründab ilma haukumata. Täpselt. Ja Diablo ei ole ka hingeldama jäänud. Täpselt. Loom jäi ka haukudes hingeldama. Krõkan, tulen jälle sinu juurde. Tule, vend!
Ei, gece. Gece ey! Ei. Ei, gece. Ära tule lähemale. Neil ei ole võimalik niimoodi kokkuleppele jõuda. See pole võimalik, vend, see pole võimalik. See pole võimalik, rahune, rahune, tule. Astu veidi tagasi. Ma jäin hadessaased rohkem hinge tõmbama. Vend, see on praegu väga kummaline jõud. Jaa. Mõlemad on väga erinevalt tugevad. Mõlemad on väga hullult tugevad, aga see pole võimalik, nende läbisaamine pole võimalik. Mõlemad on juhid, domineerivad. Kui need kokku saavad, on probleem. Kökhan, mine sealt eest läbi ja jalutame neid ka kõrvuti, vend. Mine ette. Mine alla, ma tulen. Tulen sulle järele. Tule, Diablo. Rahu. Ei. Oota. Ütlesid? Kus sa oled? Ma olen siin, vend. Ma tulen, mine siis sinna poole. Noored, tehke teed. Tehke teed, olge barooniga ettevaatlikud. Ta läheb Hadesi juurde, vaadake. Oota, mind seal, me kõnnime koos edasi, eks. Ma tulen. Oota, ta ründab nüüd Tosunit. Olge korralikud. Ei, baron. Oota hetk, ära sega vahele. Oota, hetk. Baronis pole midagi, see pole ju Hades. Kui see oleks Hades, ta pöörduks tagasi, aga see ei pöördu. Vend temast ei tea kunagi, mis ta teeb. Ei, see on Hades, see, kelle käitumist ei oska kunagi ette näha. Hades ründab, aga see annab vähemalt märku, millal ta ründama hakkab. Hades pöördub ootamatult. Aga Hades ei saa sa kunagi ette aimata. Ta läheb Tosuni kallale, aga on selge, et ta ründab Tosunit. Ta on Tosuni peale välja läinud, Hades jälgib ka kõrvalt, vend. Furkan, sina astu natuke tagasi, me tuleme kohe. Kökan, me liigume edasi, oled valmis? Otse edasi, eks? Vaikselt aeglaste sammudega. Peatu, poiss, nüüd ründab ta jälle Tosunit. Tule siia, Hades, see meeldis sulle väga, jah? Hadesile meeldis Diablo väga, see pole nalja asi. Kas sa näed, et ta pilk on tema peal? Sa näed, ta ei võta temalt silmi ära, Hades on ikka väga domineeriv. Hadeses on tõeliselt tugev domineerivus. Tule, Diablo. Diablo, tule. Tule, poiss. Ta sirutab jalga välja, Kökan, hoia ettevaatlikult. Aga sina tõmbad ja jalg läheb ees, mu vend. Õnneks tõmba mina teda kaelast. Ole ettevaatlik. Ole veel ettevaatlikum. Ma ei pahanda sinuga. Sa ei pruugi ettevaatlik olla. Ei, ma saan sinust aru. Sa ei pruugi ettevaatlik olla. See on inimlik. Sa ei saa nii hästi teha nagu mina. See ongi minu töö juba. Lihtsalt ole natuke ettevaatlikum, saad aru? Olgu, lähed. Iial ei või teada. Siis see ei torma peale. Näiteks, kui Hades teeks seda, kui see oleks Hades, siis ma hoiaksin ka tema jalast kinni. Hades, hoiab kinni. Said aru? Hades virutab kohe peaga, täpselt nagu Sheila. Diablo, tule siia. Diablo on natuke koostööaltim, vaata. Hades ei võta oma pilku Diablolt ära. Karam, kas sa oled kohtunik? Karam, tule välja. Karam, tule välja. Karam, tule välja, vaatame. Hades, vaata. Diablo ei vaata, aga Hades on temast sisse võetud. Hades, mul huvi, tuli poiss, Gece via. Kas Gece ründas ka Hadest või? Ma eksisin. Aga kes sinna sittus, Avaa! Kuidas mu jalg libises, kui ma selle sitta astusin? Nii hästi on tehtud, et mu jalg libises, nagu oleksin seebile astunud. Tõesti, peame ka ette vaatama, kui kõnnime. Tule viime need 2 ka Eisderi juurde. Vaatame, mis Eisderi juures saab. Tule, isand, tule. Rahu, Diablo. Kujuta ette, kui nad omavahel läbi saaksid. Isegi mõelda on ilus, ausalt. Tule, poiss. Tule. Oota, Gece, mine eest. Ootame. Lähme kõigepealt Maslumi juurde, siis vaatame. Aga Hadesi pilk on ikka veel selle peal, vend. Ta on Diablos sisse võetud, sõbrad. Diablo, tule vaata siia. Diablo, tule. Nad ei hoolinud üldse, mõlemad vaatavad teineteist, vaata. Vaata, mõlemad vahivad praegu teineteist nagu hullud, vaata. Nii Diablo kui ka Hades on lukku läinud. Ole ettevaatlik. Ta läheb ka Maslumile kallal, ole ettevaatlik. Ole ettevaatlik.
rahu. Nad on väga väsinud, väga väsinud, laseme neil veidi puhata. Mine sina ette, mine Temeli juurde, ma tulen järele. Mine sina ette, ma tulen aeglaselt, vend. Mõlemad on väga väsinud, sõbrad. Nüüd hoiame neil kõrist kinni, eks? Sellepärast, et me tõmbasime liiga palju, väsisid mõlemad korraga väga ära ja Hadesel pole ka eriti kopsu, aga Hadese kopsud on ikkagi paremad kui Diablol. Tegelikult tahtsin ma ise Hadest hoida, aga Kökhan pole Diabloga harjunud. Isegi kui oleks, võib ta rünnaku ajal ikkagi kõhelda, sõbrad. Me teeme Kökhaniga nalja ja puha, aga need on rasked koerad. Need pole sellised koerad, keda inimene suudaks lihtsalt niisama, eriti rünnaku ajal ohjeldada. Olge sellest teadlikud. Sest risk on päris suur. Näiteks, kui koerad niimoodi ründavad, võivad nad sulle kallale tulla. Mind on nii mitu korda hammustatud. Aga Diablol sellist harjumust pole. Seal, kui ta Mazlumile kallale läks, pöördus ta järsku ümber. Ma nägin, ta üritas seal su jalga hammustada. Täpselt nii. Ma märkasin seda, aga ei öelnud midagi, et sa närvi ei läheks. Vaata, seal Hades üritas Kökhanit hammustada. Ei lase lahti. Ta pöörab järsku ümber, sõbrad. Pusat, vaata, ta ei ütle Diablole midagi. Ta ründab Hadest, keda hoitakse kinni. Imelik. Tule siia. Ma arvan, et ärme venita enam. Paneme need kinni. Mis sa arvad? Sina tead end. Igaks juhuks, vend. Mõlemad on väga väsinud. Põrandad on märjad. Põrandad on märjad. Jah, põrandad on märjad, seal libises mu jalg. Mul on ka natuke ebamugav. Kui me seda teeme, siis järgmine kord paneme kogu selle seltskonna kinni. Täpselt. Eriti just Pusat, Gece, Baron, Tossun. Teistega pole probleemi. Baron, välja. Baron, tule välja, poiss. Tule. Olgu, siis tutvustame viimast korda Kökhan. Vennaid, see võib libe alla. Ei libiseb. Libiseb. Mine siis edasi. Nüüd, sõbrad, oleme jõudnud vundamendi peale. Teeme viimase tutvustuse siin. Sobib? Mõlemad armusid teile teisesse kõvasti. Ei, aitab küll. Aitab, mu lõvid. Mõlemad neist on tõelised Anatoolia pojad. Mašallah minu lõvidele. Nende eputamise pärast ei saa ma 3 päeva voodis tõusta. Paneb ikka hüppama, eks? Kuule, mis sa räägid, mees? Aga vaata ette, et ta su jalve ei hammustaks end. Tal on komme ringi pöörata, tead küll. Ma juba filmin, jah. Oota, mõlemad on praegu natuke rahunenud, väsisid ära, noh. Nüüd ma panen Diablo puuri, sõbrad. Iial ei tea, ärme riski. Mõlemad on ühtviisi hullud. Siin pole midagi võrrelda. Mõlemad on ju meie lapsed lõpuks. Nüüdsest on ka Diablo meie laps, sõbrad. Mõlemad on ühtviisi ilusad, mis sa arvad, Furkan? Sa tulid väljaspoolt. Kuidas mõlemad? Abi mõlemad on probleemsed. Kas pole nii? Nad on probleemide enda lapsed. Tule! Mõlemad on terminaatorid. Mõlemad on nagu Terminaatori masinad, mašallah. Ainult Diablol on palju vaalu. Veidi. Said aru? Kuna tal on nii palju kaalu, ei saa ta hingata. Väga paksud sõbrad. See koer kaalub vabalt 65-70 kilo, noh. Lihtsalt teadmiseks. Oota, poiss, oota. Vaata, ta on kohe janune, näed sa. Ta jäi hingeldama ka kaalu pärast. Las ma viin ta korraks välja. Hea küll, poiss, ma lasen su nüüd lahti. Hästi, siis ma palun nüüd luba. Ma lähen, hästi, paša. Ootad siin. Abi, Natasha, abi. Tule, Natasha. Tule, Natasha. See tüdruk on ikka nii uudishimulik. Ta ajab mind hulluks, ausalt. Ausõna, tõesti. Hades, tule siia. Las ma kallistan oma lõvi. Tule siia, minu lõvi. Vot, tule siia. Tule. Ikka mõtled sellele, poiss. Rahune maha. Mu isand, mu lõvi tõesti. Kedži ära sina vä lipitse, kas ta just ei rünnanud Hadesit? Ma ei näinud ju valesti, eks. Sa mängid ikka väga kahepalgelist mängu, vaata. Sa mängid väga kahepalgelist mängu, trukk. Tegelikult ta pole isegi tema mees, aga noh, see tähendab seda. Nüüd võtta ju tema mees olla, noh, Len. Ja see on temasse kindunud, noh. Kedžile hakkas talle meeldima, noh. Olgu siis nii, eks. Ausalt öeldes, sõbrad, mõlemad olid suurepärased. Kökhan, mis sina arvad? Len, minu arvates ka. Ma ei taha siin võrrelda, kumb parem on. Kui me võrdleme, vend. Mõlemad on ju meie lapsed. Pole midagi võrrelda. Tõesti, pole mitte ühtegi asja, mida võrrelda. Mõlemad on ju meie lapsed, vend, lõppude lõpus. Jah, täpselt nii, vend. Pole midagi võrrelda. Niikuinii ei saa aru, kumb on tugevam ilma kaklemata. Saad aru? Siin on eesmärk enesekindlus proovile panna. Et kes on rohkem ülbe, kes teeb rohkem pulli. Saad aru? Me proovimegi seda. Meie jaoks pole siin jõu küsimus. Kumbki meist ei tagane kunagi. Seda me vaatamegi.
kummalgi pole seda üldse. meie jaoks pole oluline, kes on tugevam, sõbrad. Minu lapsed saavad olema enesekindlad. Minu lapsed ei karda midagi, ma armastan teda, vend. On ju nii? Nad saavad olema enesekindlad. Nad saavad olema nagu relvad. kui sina käsu annad, siis sa lihtsalt vaatad. Hoiab seda suust. minu lõvi. Hades, papa. Voi, Natassa, ära tule liiga lähedale, sa oled väga uudishimulik. Oota. Sa oled väga uudishimulik, vaata. Nojah, sõbrad. Täna tegime ka Hades, papa ja Diablo oodatud võrdluse. Kes on järgmine? Hades versus Eider või? Võib-olla. Kas pole nii? Ma ei teinud seda varem väljas. Kas teeme Hades versus Draakon, Gökkan? Las ta tuleb end. Siis kirjutage kommentaaridesse, sõbrad. Kas te tahate Hades versus Draakonit? Selle järgi siis ka. Mida iganes te soovite, seda me teeme. Järgmisel korral tutvustame siis Hadesit ja Draakonit väljas. Vaatame, kes neist on enesekindlam. Olge tublid, ma armastan teid väga. Ärge unustage videot meeldivaks märkida ja kanalit tellida. Hoolitsege enda eest hästi. Head aega. Olge terved, mu sõbrad.